Ia nambegipa somaina dingtangmancha Gitel Jehovako mitelchengna gita namen kusi ong·bea, mitela Jehovako. Indake na·simangkoba ia videona anga rimchaksona gita namen kusi ong·bea, na·simang sakantikon rimchaksoa. Indake an·chingni da·alo Sabat skulode baitagipa ong·ana. Brigipa quarter ong·jok da·ode. Brigipa quarterni gnigipa lesson ong·aha. Gnigipa lesson neming nokdang, themede nokdang. Neming antimikna poraianirangara iano A·bachenga odhai 3-ni pod 1 pod 15, 2 Korinti odhai 4 pod 6, Luk odhai 1 pod 26, 38, Mati odhai 1 pod 18 pod 24, Ephesus odhai 4 pod 15, 1 Johan odhai 3 pod 18, Deuteronomy odhai 6. Iarangan antimikna poraiani. Mingani podko poraiatna. Mingani podara, angde nang·ni ma·pani kattarangko knatimbo. Tuskirangna odhai 1 pod 8. An·ching knarikaha, Tuskirangna odhai 1 pod 8. An·chingara maidakgipa ong·na gita nangana. Nang·ni ma·pani kattarangko knatimbo ine aganenga Sastro. Uni gimin ma·pani skie agane on·akode knatimna nangana. Aro Sastroni kattarangko agananirangko knatimna nangana. An·chingara knatimjaode skie ra·anirangko skie ra·jagenchimode maidakena an·chingara gualanirang haida ja·mano soknaba gnang. Ma·sigijanirangko man·gen. An·chingara ma·sigija timing timing dakgualanirangko dakgual man·gen. Uni giminsa an·chingara ma·pani aganako skiako knae ra·na gita, ma·sie ra·na gita nangana an·chingara. An·chingni re·anirango basakobade skatang an·chingara re·manaigen. Uni giminsa an·chingni ma·pani kattako knae ra·na gita nanggena. Aro unbaksana ma·pa ong·genchimoba, ma·paba chu·gimikande ma·sigipa ong·ja, badiaba pagiparangni skianirangde basakobade setanirangkoba nikna gita man·ade man·aia. Indiba Sastro skianirango an·ching knana gita man·a, basakobade namako skie on·a. An·chingara pagipa, ma·gipa ong·e Sastroni kattarangko agane skie on·anirang dongjagenchimode, an·chingara watbrangari galgenchimode, an·chingara maidakena ja·mano dukku man·gen, an·chingara neng·nikanirangko man·gen. Basakoba uigijaona, namgijaona, chagrongaona sokjokode. Uni gimin sal man·mitingon, na·a chonengmitingon, an·tangni detangna, an·tangni bi·sarangna skie on·na nanggen. Skie on·jagenchimode, ma·paon namgijako daktimangjokode, ong·timangjokode, ua dos ong·a ma·paon. Ma·paan skiani dongjagenchimode, dosko ra·na nangaoba ga·akgen. Ia video-na na·simangko anga mitelna gita namen kusi ong·bea, na·simang sakantiko mitela indake na·simangni nisuanina. Indake na·simango anga mol·molna gita kusi ong·bea. Angni iano na·simang baksa chanchirimanio anga chu·gimik na·simangna tasrange uianirangko sualna gita man·jagenchimoba, aganna gita changjagenchimoba, na·simang kema ka·china ine anga na·simangko mol·molna gita kusi ong·bea.